اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. КъавалгӀа тӀа КъавалгӀа тӀа. Амин. Дала гешт долда. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. Даьла ший духьа массавар вӀаший къинтӀера ваьнна хила веза, хьалха дӀа а яьккхача. Ший къинтӀера воллаш воацаш вола саг дӀа а ваьнна ваьнна, Дала хьа. Вот, хьада, вот. Хьада, да. Даьла ший духьа укх Мухьаммада, цу Юсупа къинтӀера даьннад вай. Ӏабдул-Хьамид. Йоли Ӏабдул-Хьамид. Хо вахь деза. إنا لله. Хьаза муш во? Хо вахь. Хо къабул бе. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. إلا الله. محمدا رسول الله. إلا الله. أن محمدا رسول الله. إلا الله. أن محمدا رسول الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. لا إله اللهم صل على Али мел Юсуп яхаш ва хьона? Юсуп Мухьмад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Сийлахь вай бусалба воша Юсупа Даьла вехар, цун Даьла гешт дехар, къахетам бехар. Вай воккха вола Даьла хьалаш, ла илахӀа иллаллахӀ, вай яхар 70 эзар зикр мехий баьхна. Шахьадат доаладар, астагӀфируллахӀ, Даьла гешт дехар баьхна. Дийшача Къуръан аят баьхна, пайхамара дезал дика салот баьхна. Масса арахьа Даьла пайхамар, вай устаз раьза хургволаш Дала вай база мел йола, Дала вай ловбаза мел, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала сий долча кхоллача Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара, Даьла элча волча Дала хьалхе тӀехье декъала венча вай къамболча вай устаза Хьажийна балха. Даьла элчана вай устаза Хьажий каров дунен чу Даьла ахир дӀагуча вай бусалба вешийна Юсупа масса хӀама къинтӀера доацаш Даьла бакъ мел цу балха. Къахетам ва Дела, кхоачам ва Дела, цунна метта оттаде, хӀара къоабал де, цу воккхача гешт де мел цига кхоачашбе. Ӏаспа вале, Ӏаспа ваккха, бале вале, балехь ваккха. Ӏаспе балехь веце даржахь мукъа сов ваккха. Масса ва Дела, хьа шорта хӀама къахетам, Къуръан, иман, элчан шафаӀат, устаза беркат, цига кхоачашделахь, шуга кхоачашделахь, пайхамара уммата кхоачашделахь, я АллахӀ. Я АллахӀ, Ӏа сий дола элчан духьа, цун тӀехьа нийса ваша аьлар. Амин, я АллахӀ. Амин. Къурайш. Йоли Къурайш, Ӏа дӀаболабе мух. КӀаьдвенна хургва, дӀаболабе Ӏа дийхьа. Йоли йист ма хилар, саг йист ма хилар, ший вар дӀалаьрхӀа ва ша. Кхоъ даккха деза хьона. Деза, кхо гу боккха бу вай йист даьлча. اللهم صل على محمد وسلم. إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم عليه. اللهم صل وبارك بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Тамам дин хьадир, дӀакхайкаде маьл. Мухьаммад яхаш ва хьо. Ши Къуръан дийша чакхдаьккха, маьл дӀалеллахь цу юкъе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Цу веза сийлахь волча Даьла духьа вай бусалба воша Мухьаммад, Даьлеи вехаш, цун Даьлеи гешт дар дехаш, къахетам бехаш. Цу веза волча Даьла хьоалаш, ла илахӀа иллаллахӀ вай яьккха 70 эзар зикр мехий мел. Шахадат доаладара, астагӀфируллахӀ, Даьла гешт дар дехара баьнна. Дийша Къуръан аят мел, пайхамара деза дика салот баьнна мел. Дийша чакхдаьнна Къуръан баьнна мел, масса оагӀорахьа вай даь чакх зикр баьнна мел, масса оагӀорахьа Даьла, пайхамар, вай устаз раьза хургволаш, Дала вайна бенна маьл йоах, Дала вайна лоӀам мел, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала сийдолча кхеллача Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара, Дала элча ва Дала хьалхе тӀехье даьнна дайца вай къамаьл, вай устаза Хьажийна балхара. Дала элчана вай устаза Хьажий гаргара дунен чу Дала ахир дӀаболча вай бусалба вешийна Мухьаммад Хьажийна къабала хургдола михий хӀама массанахьа хӀама къинтӀера доалаш, Даьла доалла маьл цун балхара. Къахетам, низ кхоачо Даьла, тха ийша меттавоттаде, ховш къоабалде, ца ховшо гешт де из маьл цун кхоачаш бе. Хьаспа варе, хьаспа ваккха, бале варе, бале ваккха. Хьаспе бале веце, даржехь мулкал сов ваккха. Васаллам Даьла, хьа шоаш хам бола къахетам, Къуръан, иман, элчана шафаӀат, устаза беркат. Цунга кхоачашделахь, тхога кхоачашделахь, пайхамара уммата кхоачашделахь, я АллахӀ, я АллахӀ, хьа сийдолча элчан духьа цун тӀехьа нийсса дара, тхо а делахь. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين يا الله. فاتحة. وإياك نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. عليه ورسوله توبة إنه هو التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. واعلموا أنه أفضل ذكر لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла, Ӏазза ва жалла, ер вай бусалба воша Мухьаммад, Даьлагара вехьа лета, гунахь дӀаэтта шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьлагара гешт дехарах, Ла илахӀа иллаллахӀ яхаш Даьла хьехаварах, пайхамара салават дехкарах, Къуръан аят дешарах, дӀахо еш Ӏамалах Дала вайна мел хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салават-салам моаршал хилда цунна. Амин. Даьла элчан Мухьаммад пайхамара бала. صلى الله عليه وسلم. ШоллагӀа Дала къайле цӀенвенна цунна, Дала Ӏалама кийчвеш вай Хьажий балар къайле. Амин. Даьла элчан вай устаз Хьажий балар, дунен чура ахарта дӀаводача вай бусалба веший Мухьаммада балар къайле. Дала шийна дукха везаш Хьабиба духьа, صلى الله تعالى عليه وسلم, вайгара ийша матта-матта, матта-матта кхоачаш бе. Цунах сагӀа де, совгӀат де, Дала мел укхун гӀахьош. Дала Ӏазабах вале, Ӏазабах хьалхавоаккха. Дала даржагахь вале, мулкагахь вале, даржехьа, мулкехьа Дала сагӀа лакхвоаккха. Амин. Дала ший шортта хинна бола къахетам, элчанера шафаӀат, Хьажа устаза беркат, овлияий гӀо, орц укхунга а, вайга а, вай байначарга а, пайхамара умматага кхоачаш. Амин. Дала вода моттиг даькъа вайна. Амин. Амин. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Дихьа новкъостий, дихьа бусалба саг. Ну, гердашкара кийча волаш, коммерчи волаш. ДӀаводаш саг ва шоай. Ах, он эшам болаш дӀаводаш саг ва, он эша, эша. ЦӀаккха зерате ваха, цхьа бийса. ТӀаккха яьккха, дӀаяьккха, ваьша, могаш волча хана. Хьа вай, баште баллалц вагӀа, вагӀа, оаха йо мош варе, да, да, къоабал сагӀа болча, да, шийла болча. Шо деччо да, эшна де. Эстал мег вай? Мег ва. Бехк баккха вай. Эрта захал вар укхун йоӀ тха вешийга. И гаргалча хеттача вана. Укхун пусалман Зайнап а яри. Оаха дӀалелайора гаргало, тоца хьалелайора, иштта кӀаьда дика нах бар ераш. И Мухьаммад ший аьлла цӀерача хана могаш воацаш вари. МоллагӀа цу коа хӀама хилча, эггара хьалха вар и Ӏохай. Фу эш шоана, мала эш шоана, да новкъостал да шоана аьлла. Хоза къамаьл долаш, кӀаьда хинна, вар, воагӀар хинна, чӀоагӀа хоза волаш дика саг вар ер. Дала гешт долда цунна, Дала вар ер. Амин. Ший хана, йолха хана саг вар ер. ЗӀамигачунца, воккхачунца хоза безам, хоза къамаьл долаш, хоза вагӀар долаш саг вар. Шийна хьажа дика вагӀар, дукха сискал массахана дар вар. Параз кхоачашдеш, сагӀа, вай масех гӀурт, сагӀа массахана лаьттад цох. Ошет бийца, ен бийца, цунга мог ваша. Укхаза массахана хиннад. СагӀа чу тӀехьа. Иштта товш хьадаьхка. ХӀусамнана, хӀусамда бар, Зайнап вай Мухьаммад. Дезал иштта ба. Я, тамаш на Мухьаммад, хана мана вай еш бар. ХӀама бар еш, хо дина я, дина хало, вай нах бар еш. СагӀа я, хьайна хоза волаш, бахьан долаш. Дина. Дала ший къахетам болба. Амин. Амин. Сабар долаш, дукха сона хьаьрал хьаденна саг ва Мухьмад. Дукха наха сох хаьттача чуводача, со араваьха саг вар. Муса, хьо дӀачуводе кхоана, хаттараш хургда хьона яхаш. Шийна дола пайда а тӀехьа хьона, со тӀехьашка ваьха укхо. Муса, бувлахь яхаш. Укхо яхаш беса хьона, еха дӀалаьрхӀаш тӀехьа. Тхоца дӀачубахараш, дукха Ӏадало дӀа кхеспеш, иштта положени. Е Мухьмад дий хьона, ламаза чӀоагӀа сутара саг вар ер. Укхо эггара хьалха машен дӀахьожа, иштта Назране, иштта Ӏочувесса даха веза яхаш. Я Муса, ну, ламаз дича дергда хьо вай валар укхо. Ламаз кӀийран ваха саг вар ер. СагӀа де бетта дар укхо, инсульт яхар укхо. ЦӀа дий хьона укхо марха дацанзар укхо, ламаз дацанзар укхо. Укхо тӀехьа дика Ӏадда хӀама деш, укхо важа хьоьшен вообще тешал дац. Цун сесаг Ӏайнани шиннен, укхун сесаг, Хьусени сесаг дий хьона, цу Галашка дий хьона. Оздой Зяудин йиӀиг. Ял валло, цу дика кхалсаг ах хӀук йоацаш дий хьона. Духьал Узайнапай у Мухьмада урба лаьттар йиӀиг. ХӀанз паргӀата яьннай из. ХӀанз дий хьона, етта паргӀата яьннай йиӀиг дий хьона. Ял валло, цу дезало, цун беркат хьадоаккх. Со дика хилар бахьан долаш. Дала ший Ӏалаш гӀолла, ший АллахӀа Дала Ӏалаш гӀолла Мухьмад. Со дий хьона, бала яхаш, ахӀа вахӀа дӀахьош ва ер. Дале а хӀама дац вай. Деррига Дала кхеллад вай. Кхеллача Дала ший къахетам болба вай массанена. Укхаза ара герга хьатӀа мел вечун Даьла раьза хилва шоана. Дала баьккха ког маьле хилба шун. АлхьамдулиллахӀ. Амин. Я Мухьмад, тха даь-йишийга некс вар ер. Ший дезал болаш хьалаве, тулква хӀама хьаийккхача. Из хӀама дӀадалац, цӀа ца водаш. Кхо-диъ ди доаккхаш, цига вагӀар ер. Тхона чӀоагӀа накъаваьннав ер, тха даьцани хьаулла а ваьле, воша мо лаьтта саг ва ер, дика саг вар ер, хьаькъал долаш, хьаькъал дӀадала долаш, шортта хьаькъал долаш, бусалба дина дика, ламаз, деррига хӀама нийса долаш, зӀамига болчар ер хьавоагӀаш. Дика саг вар ер, Дала гешт долда. Дала ялсмала ахӀло волва. Дала маьле хилда. Маьле хилда массанена. Даьла, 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 устаз ясмала. Дала, Даьла, пайхамар, Даьла, устаз, Даьла, шоана. Даьла хоза даьккхача. Имам Мансур ши деш ва. Массанена хӀама хар, муш хар динца. Ваккхаш хьаяр. Ламаз ма садоцу, ламаз ма чӀоагӀа. Бусалба саг мел волча дакъа ма бохкаш да. Хьона хьахьоча вайна хийца. ЦӀаккха цо хатташ ба, хьарамаш ба, мел волча цо хьахьош. ЦӀена волча хьавеса. Укх тоабан, укх дукха веса, цхьа хӀама да, Да, укх гӀулакха ара. Да, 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 ший устаз я. Да, да, да. О, астагӀфируллахӀ, да. Амин. Муса ма ала. АстагӀфируллахӀ. О, اللهم صل وسلم. فاتحة. Даьла, Даьла, йолча вай устаз лаьца хила, гаьна гарга укхаза хьа мел вена сага, хьаьшашта хьаста Даьла раьза хилва шоана. Я Мухьмад, туркашта атта волаш, юрта атта волаш, кӀаьда волаш, дика волаш дӀавода, я Мухьмад. Дала ваха веза нати Даьла веза. Укх мел латташ вола саг укхун тешал деш дий хьона. Бакъ тешал деш дий хьона, дика ва аьнна дий хьона. Бакъ дац аьнна, алхьамдулиллахӀ, дика саг ва, я Мухьмад, дий хьона. Дала декъала волва, ер волва, лаьтта гӀоргдола вай дола. Хьаьший хӀусамий даь лаьтта гучабу вай. Замечательно.